Nyob zoo txog peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Qhov teeb meem hnub no kuv yuav los tham txog ntawm Pheej Moo thiab Nkauj Sua. Hais txog ntawm kuv tus Nkauj Sua thiab Pheej Moo nkawd qhov teeb meem dwb dhau los lawm, tseem muaj coob leej ntau tus kuj tseem niaj hnub tso Pheej Moo nkawd tej video los yog hais tias tseem hais tias nkawd rov qab los sib yuav lawm. Tus hais li cas los tseem muaj ob peb leeg los tseem muaj tib neeg hais ua ntu zus txog tam sim no. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus, nkawd qhov teeb meem lwb tiav lawm, Pheej Moo mus hais tsis tau Nkauj Sua, Nkauj Sua thiab nkawd lwb tsis ua niam txiv nyias mus nyias lawm. Tiam sis kuv lub siab kuv lub ntsws tsis hwm, kuv yuav nrhiav txoj kev yuav ua li cas thiaj li tiv tauj tau kuv tus Nkauj Sua, es kom kuv tus Nkauj Sua tuaj piav seb Pheej Moo lub siab lim hiam, lub siab tsis zoo tsim poj niam, saib tsis taus poj niam, es lim hiam li cas, es kom tuaj piav qhov ncaj ncees piav qhov tseeb rau peb cov ua niam ua txiv tsis to taub thiab peb cov ua niam ua txiv thiab phooj ywg txhua leej txhua tus cov tsis to taub nkag siab phiv, es kom lawv thiaj li paub zoo hais tias hnub no tawm los Nkauj Sua lub qhov ncauj tiag tiag. Es Nkauj Sua hais muaj tseeb tsis muaj tseeb los peb sawv daws mas nrog xav. Kuv vam siab cia siab hais tias thaum nej hnov los yog tias tso daim video no nej saib lawm, nej hnov tag, cov teeb meem lwb tag lawm, ces peb muab tso cia es peb tsuas nrog xav hais tias tus Pheej Moo no nws tuaj dag saum no thiab los yog nws tuaj nplob, los yog nws ua cuag me tus me nyuam yaus saum no, nws ua ncaj ncees los tsis ncaj ncees, es nws thiaj ua rau Nkauj Sua lub neej puas los yog tias ua rau Nkauj Sua tu siab li cas. Txawm kuv noog Nkauj Sua teb kuv li cas piav li cas rau peb los peb ua siab ntev mloog qhov pib los mus txog qhov xaus peb thiaj to taub zoo zoo tias qhov twg yog qhov twg. Muaj tej ntu kuj zoo, muaj tej ntu kuj phem, yog nej ua siab ntev nej qia nej lub sij hawm los mloog nej thiaj li paub qhov tseeb. Ces kuv daim no muaj ntsis ntev ces kuv yuav muab lauj ua phab ib phab ob, ces yog nej saib phab ib tag ces tseem yuav muaj phab ob na. Es qhia peb cov niam ua txiv phooj ywg zoo li no xwb. Es nej kuv thov caw, thov caw nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus mloog Nkauj Sua tham txog Nkauj Sua lub neej tu siab rau peb tau mloog na. Piav laib kawg mas, yog tias piav ces kuv yeej, koj nug ces kuv piav laib kawg, piav qhov tseeb xwb tsis muaj dab tsi os. Yog tias thaum kuv pais txog pem koj ces kuv kuj, thaum wb mus na yom, wb mus ces kuv qab qhaub tsheb ces nws twb pais yuav tau peb thaum tshuaj los txhaj rau kuv los nws twb muab thaij huv tib si rau saum YouTube ko rau sawv daws thiab peb twb pom tag thiab ces kuj ua ko ces kuv kuj zoo zuj zus qhov kuv qaug tsheb rau ces peb twb pais ces cav ntses mus txhom txhom ntses tej los lawv twb muab thaij huv si rau saum ko. Dhau qhov ko los muaj li ib yam kuv hais los yus twb tsis xav txog hais tias yuav muaj hnub no thiab. Yus xav tias yus ua neej ces ntshe yus yuav ua neej xwb ces yus twb tsis xav ces tsis nco qab tej hais tias yog tsawg hnub yom, tab sis mas mus li twb tsis tau muaj, ntshe tsuas yog qhov yim hnub los yog li ntawd ces kuv twb tsis ua kab thuas tuaj mus na yom, tsis ua kab thuas tuaj mus ces kuv txawm ua, thaum kuv tsis ua kab thuas mas kuv pheej ua ib yam li ua kub ua no saw na yom, ua kub ua no saw ua rau kuv mob taub hau thiab ua rau kuv mloog kuv lub siab ib yam li kuv lub hauv siab nws pheej zoo ib yam mob kab kob na yom, mob kab kem no na. Tuaj mus raws rau kuv lub cev ces ua rau kuv nkees nkees, ces ua rau kuv pheej ua kub ua no saw li koj ces kuv ua ko tau muaj li ob peb, tau muaj li ko li plaub tsib rau hnub na yom. Ces kuv yeej tsis thov zoo li ces nws ua ko rau kuv ces kuv mob mob li ko ua kub ua no ko rau kuv ces kuv nkees nkees ces muaj ib hnub ces kuv ua npau suav tsis zoo na yom, kuv ua npau suav tsis zoo ces kuv hais nws tias kuv ua ib zaj npau suav tsis zoo no ces nws kuj tsis hais li cas li na yom, nws kuj tsis teb tsis hais li cas thiab ces nws tus niam qhuav tim Meskas thiaj li pom peb tshwm hauv YouTube ces nws saib kuv yuag yuag ces nws thiaj hu xov tooj los tias, me nyab, cas tau ob hnub no xwb kuv pom koj yuag yuag lawm, koj tsis thooj tua qub lawm, tus uas koj nyuam qhuav los lawm. Yog ua cas koj qhia rau niam puas tau? Ces kuv thiaj hais rau niam tim Meskas hais tias, twb yog kuv tsis thov zoo li, thiab cas kuv ua ib zaj npau suav li ntawd es ua rau kuv nyuaj nyuaj siab no. Ces niam thiaj xa ib qho nyiaj los rau nws ces niam hais tias kom nws mus rho nyiaj kom nws mus ua ib thaj neeb seb kuv no na yom. Ces nws thiaj pais rho, ces kuv kuj tsis thov zoo ces kuv kuj nyob zov cov me nyuam tsev ces nws kuj pais mus rho tau cov nyiaj, qhov nyiaj ko los ces nws rho tau qhov nyiaj ko los ces yeej tsis, Pheej Hmoo lawv yeej tsis tu qaib tu npua thiab na yom, ib txwm lawv tsis tu qaib tu npua ces txhua yam lawv yeej yog lawv mus yuav los siv rau hauv vaj hauv tsev xwb ces nws thiaj mus yuav tau ob tug qaib los ces thiaj coj los ua ib qho neeb kom saib peb sawv daws, seb peb sawv daws seb cov, seb kiag cov tsev neeg uas ko muab peb rub los rau ntsuj ko. Thiaj muab tham tham ces lawv tias, kuv ua zaj npau suav ntawd ces lawv tias, li ntawd ces ntshe yog lawv tsis muab hu plig tej ua li no ces lawv thiaj twb ua tso ko ces koj yeej pom no yom, yeej ua ib yam ko ces ua tag li ko los kuv pheej tsis thov zoo no, kuv tsis thov zoo li ces muaj ib hnub ces kuv ua thaj neeb kom tag nrho xwb los ib chim tsaus ntuj xwb los kuv twb rov qab hnov ib qho tsis zoo rau kuv lawm thiab. Muaj ib tug yawm Hmoob ua pheej ua li dab ntub npau suav ntag tab sis mas nws txawv txawv na yom ces kuv thiaj rov qab hais rau Pheej Hmoo hais tias kuv tsis thov zoo li, nws puas kam, yog nws kam no ces kuv pais, kuv tsis paub cov neeg hauv lawv zej zog ko ces kuv xav seb ib qho tsawv rau ntawm ib tug viv ncaus uas nws kuj yog seb tsawv, seb ib yam li lawv seb saub seb tsawv tej ko, nws seb, yog yus hu hauv xov tooj mus los nws kuj seb, yog haum los kuj mam kho rau hauv, yog tsis haum no los yeej tsis ua cas no na yom. Ces kuv thiaj hais rau Pheej Hmoo hais tias koj puas kam kuv saib no ces nws hais tias nws tsis teb li cas thiab nws kuj tsis cem kuv li thiab tab sis nws hais tias nws tsis nyiam cov neeg seb hauv huab cua li ko, cov neeg ko dag noj dag haus xwb no ces nws teb ib los li no ces kuv kuj teb los rau nws tias os los, li ntawd koj tsis kam los tsis seb mas. Tab sis kuv mloog ntsoov seb nws puas mus seb kuv no yom, vim tias ib hnub kuv nqis zuj zus lawm thiab ces twb txog rau hnub uas kuv noj tsis tau mov na, ces kuv noj ib lub mov los raws kiag plab, thob kiag plab ko, kuv tsis thob plab ces kuv cia li ntuav kiag, kuv tsis ntuav ces kuv kwv yog thob plab li ko ces kuv tsis hais noj mov haus dej xwb los yeej haus tsis tau na yom. Ces kuv mloog kuv tus kheej tsis tau lawm tiag tiag ces kuv thiaj mus, nws yeej tsis mus seb ntxiv li lawm na yom, nws yeej tsis seb ntxiv, nws yeej tsis quav ntsej li lawm thiab ces kuv mloog kuv tus kheej tsis tau li lawm tiag tiag ces kuv thiaj li mus ej tus viv ncaus na yom. Kuv ej nws ces kuv sau ntawv mus rau nws ces nws thiaj txais kuv ces hmo ko Pheej Hmoo pais mus noj hmo lawm thiab ces tshuav kuv nrog cov nyuam nyob ces nws tsis pub kuv seb ces kuv yeej ntshai ntshai ces kuv tsis pub nws paub no yom, ces kuv thiaj li ej mus ces tus viv ncaus ntawd txais kuv ces kuv thiaj hais rau nws tias kuv tsis thov zoo kom nws pab saib kuv no ces nws hais tias ntuj los los na, thaum no mas wb xa suab lawm xwb, wb xa suab lawm xwb, wb kaw lus lawm xwb ces kuv hais tias, nws hais tias ntuj ntawm los ntuj los nag loj loj ces nyob rau tag kis nws mam li seb rau kuv no ces cas Pheej Hmoo yeej mus laib hauv kuv lub Facebook thiab ces cas tag kis kuv sawv los ua tshais ces kuv xav tias nws pw nws tsis sawv ces kuv kuj mus seb tus niam laus ntawd, tus viv ncaus ntawd nws puas pab seb kuv me me nws, ho yog hais cas seb kuv puas nquag no ces kuv sawv ua tshais ces kuv muab xauj na Pheej Hmoo twb muab nws tshem tawm thiab. Pheej Hmoo twb muab nws tshem tawm, Pheej Hmoo kuj tsis qhia kuv li thiab, kuv kuj tsis mloog li thiab. Ces Pheej Hmoo muab tshem tawm ces kuv lub ncauj tsis hais tab sis kuv lub siab xav tias Nyaj nws hnov kuv cov lus ntawd thiab nws twb pom ib hnub kuv yuag zuj zus ces Tam Nyaj nws tsis pub kuv seb ces Tam Nyaj nws yuav mus seb ib tug yaig hauv zej zog ko los yog nws yuav coj kuv coj mus hoo maum los yog ua cas no na yom. Tab sis nws yeej tsis quav ntsej txog li thiab ces kuv los kuv kuj tsis taij nws thiab vim kuv xav tias nws twb pom kuv yuag zuj zus kuv twb tsis tau es kuv taij seb tus tsawv ko xwb nws twb tsis pub lawm ces kuv twb me ntsis chim rau qhov no lawm ces kuv xav tias yog nws pub kuv tiag tiag ces nws yeej paub hais tias ib hnub kuv yuag zuj zus ces nyaj tsis tag kuv yuav taij ces nws twb yuav paub txhawj txog kuv thiab. Nws twb yuav paub mus saib tsawv los yog nws twb yuav paub mus nrhiav tshuaj rau kuv tsis tag kuv yuav thov nws thiab no ces kuv txawm xav li no ces kuv kuj tsis thov nws li thiab ces ho kuv tej Facebook thiab thaum kuv yuav mus yuav Pheej Hmoo ces Pheej Hmoo yeej muab kuv ob tug npawb xov tooj kuv siv nyob rau xov tooj lov pov tseg tag ces tsis pub npawb xov tooj rau kuv nqa li na yom ces kuv mus yuav nws ces ntawm nws lub tsev nws rho ib lub wifi ces yog kuv nyob hauv nws tsev xwb ces kuv thiaj li tiv toj tau kuv niam kuv txiv lawv, ho yog tias kuv nrug ntawm nws mus teb me ntsis los kuv yeej tiv toj tsis tau kuv niam kuv txiv lawv, kuv yeej hu tsis laib lawv li lawm thiab li ntawd ces kuv kuj muaj ntau ntau qhov tu tu siab tseem tsawv rau nws ces kuv xav tias yog nws hlub kuv ces nws yuav tsum kho, nws tsis ces kuv ib hnub kuv yuag zoo tiag ces nws yuav tau kho xwb tsis tsim nyog tias kuv tseem yuav thov nws nws mam kho kuv no ces kuv xav li ntawd ces nws yeej nkag hauv kuv lub fev ces nws ua tau txawv txhua yam txaus nkaus hauv ces nws yeej kuv lub xov tooj ces kuv tsuas lam nqa xwb ib puas tsav yam ces nws yeej nyob ntawm nws tes tag nrho xwb. Tab sis kuv mus yuav nws ces nws lub mật khẩu ntawm nws qhov nws khuav ntawm màn hình ntawm nws lub xov tooj ces nws twb tsis pub kuv paub li no yom, nws twb tsis pub kuv paub ces peb kuv mus nrog nws cov nyuam nyob ces peb cov niam tub peb twb qhib tsis laib nws lub xov tooj seb li no yom ces nws thaum kuv mob mob ko nws thiaj pais yuav tau ib lub xov tooj los ces nws thiaj lam qhia lub ntawd rau peb mus tau xwb os, muaj ib lub ces nws twb tsis qhia peb mus tsis tau. Taij taij nws qhia los nws qhia txhaum dog txhaum dig qhia ceev ceev ces yus twb mus tsis tau hauv nws lub xov tooj li ces kuv xav tias ua cas nws ho yuav coj tau txawv txawv li ntawd thiab. Ho ntawm kuv ntiag tug mas tus npawb xov tooj xwb los nws twb tsis pub kuv nqa no na, tab sis ua cas ntawm kuv ntiag tug tej Facebook los nws yeej muab rau nws siv tag nrho, wb ob leeg siv ib yam nkaus li. Kuv li los nws siv tag nrho tab nws li twb tsis hais yuav pub kuv paub. Muaj ib hnub nws pais ua si, nws pais mus saib tsheb no ces nws mus tau ib hnub ib hmos ces nws tseg nws lub xov tooj qub rau hauv tsev rau peb ces nws lub Facebook tseem nyob rau hauv thiab ces kuv mus ces kuv pheej nkag mus pom pom nws lub Facebook ces nws cia li muab thaij, nws mus kiag lawm ces nws cia muab thaij tshem tsis pub peb paub nws lub Facebook ntawd na yom ces kuv kuj me ntsis chim hais tias nws lub neej los twb puas ob peb zaug, kuv lub neej los twb txom txom nyem, wb haj li los sib sau cas ntawm kuv tus npawb xov tooj xwb nws twb tsis pub nqa, ho kuv, kuv muaj muaj mob nws twb tsis quav ntsej txog li, nws twb tsis nug ib los li. Nws cia mus li qhov ces nws los txog ces hnub nws mus seb nws lub tsheb ces nws los txog ces nws coj nws ib tug kwv nrog nws los na yom, nws coj nws ib tug npawg uas tsav lub tsheb, kuv tsis paub tias yog leej twg thiab tus ko na ces los txog ces ntuj los los nag ces kuv hmo ko kuv tab tom ua no ces kuv nkees nkees ces kuv tu tu siab ces kuv cia sau ib qho ntawv rau saum kuv lub caij txuj npuj nrog kuv tus me nyuam quaj quaj, nws hu xov tooj tuaj kuv ces nws quaj quaj, nws hu fais tuaj kuv nws quaj quaj ces kuv txawm muab nws wb thaij tau ib daim duab ces kuv tseem muab tso rau saum caij txuj npuj hais tias kuv muaj muaj mob es kuv txhawj txhawj tsam kuv tsis pom kuv cov me nyuam es kuv hlub kuv cov me nyuam kawg nkaus no ces nws twb sau ib tsab ntawv los cem kuv hais tias nws ntxub ntxub thiab nws tsis nyiam cov poj niam uas peb seev rau saum Facebook no ces kuv hais nws, kuv txawm cia teb qhov rau nws hais tias kuv twb tsis cem koj mas vim yog kuv muaj muaj mob thiab kuv ob tug me nyuam quaj quaj kawg nkaus kuv thiaj li hais li ntawd xwb, yog tsis thaum koj no los kuv mam muab nws tshem tawm mus no ces kuv teb qhov li ntawd ces nws yeej tsis nug kuv ib los ces nws txawm sau ib rab ntawv los cem kuv hais tias nws cav tsis paub hais tias kuv mob no no na yom, tab sis thaum ko kuv twb mob mob zuag zuag twb yuav tuag tab sis nws tseem hais lo lus tias nws tsis paub kuv mob no ces kuv chim rau lo lus no tag siab ntsws nrho li ces nws los txog ces kuv tab tom ua no ces kuv kauv pam taub hau thiab cov me nyuam los nrog kuv nyob tag nrho saum txaj thiab ces nws los txog ntua ces kuv kauv pam taub hau ces nws los ntiag kuv daim pam hais tias niaj hnub pw xwb ntshe yuav tau noj no na, nws cem li ntawd rau kuv ces kuv kuj tsis teb li thiab, kuv rov qab rub daim pam npog nkaus kuv taub hau ces nws rov qab tib tshab daim pam no ntawm kuv ko taw tuaj yaws ti nkaus pem kuv duav thiab ces kuv kuj pw twj ywm thiab xwb ces kuv kuj tsis teb nws na yom, kuv tsis teb nws ces kuv tu tu siab ces kuv coj quaj heev ces nws cia los rov qab los tib thaum daim pam tias koj nco koj niam hluas nraug twg cas koj yuav quaj na, yog nco lub ko no ces ua zoo qhia kuv, kuv mam tso koj mus mas kuv ntxub ntxub cov niag Hmoob es kua muag si laws zoo li koj no ces kuv thiaj sawv tsees zaum ntua na, kuv tsis paub hais tias tus kwv ko tus phooj ywg ko nrog nws los no, tsis paub tias tus phooj ywg tus neeg ko nrog nws los no ces kuv sawv tsees zaum ntua ces kuv thiaj li npau taws ces kuv ceev ces kuv thiaj teb ntua nws hais tias Phij Hmoo, koj twb yog ib tug txiv neej ua cas koj yuav hais lus saib tsis taus kuv li? Kuv twb mob npaum no na, koj tseem hais tias koj tsis paub kuv mob na. Kuv tu siab kuv quaj los koj tseem tias kuv nco kuv tej qub hluas nraug. Kuv hais qhia kiag rau koj hais tias thov kom koj hais lus ces koj saib taus kuv me ntsis no yom ces kuv thiaj ntsia kiag tim lub qhov rooj tag, cas nws tus phooj ywg zaum nyob sab tim ko, tus phooj ywg zaum nyob sab tim ko ces kuv chim heev ces kuv tias koj yuav hais dab tsi los koj kuj hais kom zoo me ntsis. Nws tus phooj ywg cia li zaum tim ko ces nws cia cem kuv tias nws los hu kuv zoo zoo xwb, tsis tsim nyog kuv yuav muab nws rhuav cov nws tej phooj ywg no na yom, tab sis qhov tiag tiag nws yeej muaj tseeb yog qhov kuv hais no ces kuv thiaj li quaj quaj ces kuv thiaj hais li ntawd ces nws tus phooj ywg txawm sawv mus tsev lawm ces lawv hais tias poj niam tsis tau zoo ces pais nrhiav tshuaj no ces nws kuj tsis quav ntsej ces nws chim ntxub kuv loj loj ces nws ntxub thaum ko los na yom. Nws yeej tsis nug kuv ib los, nws yeej tsis hais kuv ib los li ces thaum ko ces kuv twb tsis tau li ces kuv muab nws tej no los xav ces kuv tu tu siab ces kuv quaj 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 tab sis nws hais tias nws cem kuv rau saud mas nws cem tawv tawv tab sis kuv tsis tas los hais nws. Tiam sis nws tuav rawv nws lub xov tooj, ces kuv tsis paub hais tias ib tug txiv neej es tuav rawv xov tooj es pheej ntas lawm li xwb, yus mus kiag ntawd los nws mus kiag tod lawm, yus mus kiag tod los ntawm nws los nws mus kiag tod lawm. Ces lawv tsuas muaj ob lub txaj xwb tab sis nws zaum kiag lub txaj ntawd, kuv mus zaum kiag ntawd ces nws twb pais kiag lub txaj sab tod lawm. Ces nws yeej tsis pab nrog kuv kov, nws cov me nyuam ib qho me me li, kuv mob mob yuav tuag los nws yeej tsis pab kuv kov txog li ces kuv quaj quaj ces muaj ib hmo tom qab uas nws los es nws los muab kuv tshua tshua pam tom tag ces hmo tom qab ces xyov nws xav nws li cas ces nws hu maiv mus rau kuv niam hais tias, nws hu maiv tuaj hais rau kuv niam tias kuv mas phem tshaj plaws, kuv niam ua li ntawd mas yeej tsis hum nws, ho kua muag si laws xwb yeej tsis hum nws li. Ces kuv niam tias ntshe nws muaj muaj mob es thiaj li nws twb tsis hu xov tooj tuaj peb, peb twb tsis paub no, tab sis kuv mus ces nws tsis pub npawb xov tooj kuv siv ho kuv los kuv quaj quaj kuv tu tu siab thiab kuv mob kuv cia li tsis tau ces kuv xav tias yog kuv hais mus ces tsam niam lawv txhawj txhawj kuv no ces kuv yeej tsis hais na, kuv tsis hais, kuv yeej tsis hu ib xeem xov tooj rau lawv li, tsuas yog kuv ob tug me nyuam hu tuaj ces kuv thiaj nrog kuv ob tug me nyuam tham me ntsis xwb, kuv yeej tsis hu ib xeem xov tooj rau kuv niam los yog kuv cov nyab cov nus qhia lawv tias kuv tsis khaj, kuv yeej tsis hu ib xeem rau lawv li ces twb txog rau hnub tom qab ces nws thiaj li los hais kuv hais tias kuv mob qhov twg cas nws ho tsis paub li, kuv ho tsis qhia nws li no ces kuv teb nws tias kuv tsis mob, kuv tsis mob no, kuv teb nws li ntawd na yom. Ces nws tias yog mob qhov twg ces kom txhob muaj muaj plhus ua ntsuag quaj them, nws ntxub ntxub cov niag neeg quaj zoo li kuv no, nws tsis los tau, nws ntxub ntxub quaj them ib ntsis nws muab xa kiag rov qab no ces nws cem li ntawd rau kuv na yom. Ces kuv hais yam tu siab thiab ces kuv tias kuv tsis mob no ces nws tias kom kuv sawv tso wb mus tom kiab es tom tab laj es mus yuav ib qho tshuaj kuv no ces kuv hais nws tias kuv tsis mus, kuv quaj quaj kuv lub qhov muag o ces kuv mus ces txaj txaj muag thiab tsam ib ntsis lawv hais li cas rau koj ces kuv tsis mus no ces kuv lub qhov muag o xav mas kuv hnov ntsoov kuv lub qhov muag nruj nreem ces kuv hais li ntawd rau nws ces nws kuj los rub kuv tes tias kom ua ntsuag muab plhus them pais no ces kuv hais nws tias, kuv hais nws tias qhov muag o o txaj txaj muag mus no ces nws cem cem kuv no yom, nws cem kuv tias koj tias yeej tsis yog mob txhob txwm niaj hnub pw thiaj ua txuj mob no na rau kuv ces kuv cia chim heev rau nws lo lus no ces kuv rov qab tsis kam nrog nws mus na yom. Ces kuv tias yog tau kuv mob npaum no koj tsis quav ntsej kuv los yog koj xav li koj rau kuv xwb, tab sis koj xav seb plaub tug me nyuam no koj twb, thaum kuv los yuav koj tas no koj twb tsis tau puag ntawm koj lub hav caug pub ib pluag mov li, koj xav tias kuv muaj mob npaum no seb koj tseem xav tias yog kuv niaj hnub pw, koj tsis xav seb yog koj zov ob tug me nyuam yau npaum no seb koj tsis yog tsis muaj qhov muag pom, koj twb pom ntsoov na. Seb kuv zov ob tug me nyuam zoo no seb puas tau pw npaum qhov koj xav. Koj ntsia xwb koj yeej paub tsis tsim nyog koj hais cov lus tsis zoo rau kuv. Koj puas paub hais tias koj ob tug me nyuam no na, kuv zov yog nkawd tsaug zog kuv thiaj tau pw tib pliag xwb. Yog nkawd sawv tsees lawm yuav loj los tsis loj, yuav yau los tsis yau, tab tom yog hais tias qhov uas nkag thiab qhov mus kev uas them tshaj, yus ntshai tshaj tsam mus ua li cas ces yus yog tus saib xyuas tswj hwm zoo tshaj, twb tsis tau pw ib pliag, twb ua tsis tau ib yam dab tsi, noj mov xwb los twb noj tsis tau. Ces kuv hais li ntawd rau nws ces nws cia muab kuv yws ob peb los ces nws cia khiav mus tom tab laj ces nws thiaj mus hais nws tus tij laug ces nws kuj rov qab mus nqa tau peb taub dej los txaj kuv ntxiv thiab. Ces nws tuaj txog ces kuv xav nws cov lus ces kuv yeej quaj quaj thiab na yom, tias kuv zov nws cov nyuam mas yeej khwv khwv kawg nkaus, twb tsis hais dab tsi. Mus tom hoob nab xwb los yus tseem tau muab niag me nyuam kaus puag yus thiaj mus laiv, yog nws tsis nyob lawm es ib tug yau yau thiab ib tug kuv kuv pes twb tsis paub nyob ib pliag qhov twg ces tuav rawv xwb. Ces kuv muab xav tej lus nws tias yog kuv niaj hnub pw xwb kuv thiaj mob no ces kuv quaj ces nws tus tij laug ntawd nws kuj ua kws tshuaj thiab ces nws tuaj txog es nws twb hais rau Pheej Hmoo hais tias, Ub, poj niam no iau dhau lawm no. Tab Pheej Hmoo twb tsis teb tus tij laug ntawd lo lus no na yom. Ces kuv quaj quaj ces nws hais, tus kws tshuaj ntawd hais kuv tias, Txhob quaj quaj mas, muaj dab tsi txhob quaj quaj, yog koj pheej quaj ces koj haj yam tsis tau xwb. Pheej Hmoo cem cem kiag kuv hais tias, Coj nws tej qub hluas nraug kiag xwb mog, yog tej qub hluas nraug tseem tseem thiaj ua koj no ces kuv cia chim siab ces kuv cia teb nws hais tias, Koj yog ib tug txiv neej yawg ces koj hais lus kom es zoo me ntsis os Pheej Hmoo, tsis tsim nyog koj hais cov lus ko, thov koj paub txaj muag thiab. Teb kiag nws li no xwb ces tsum qhov no ces tag qhov no los ces yeej tsis muaj dab tsi ntau na yom, yeej tsis muaj dab tsi ntau ces wb los yeej tsis muaj ib zaug yuav sib ceg loj loj yom. Ces thaum ko ces hmo ko thaj qhov tshuaj ko tag ces tag kis ces nws tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm hauv qab tsev yuav ua ib qho tshais noj no ces tus niam ntxawm tuaj hu hais tias seb kuv puas thov zoo me ntsis, yog kuv thov zoo ces mus pab nws rau mov noj no ces kuv chim chim siab rau nws cov lus lawm ces nws txhaj cov tshuaj ko rau kuv tag kis kuv sab sab kawg tab sis nws tseem hais kuv tias kom kuv sawv mus ua tshais rau es yuav mus pab niam ntxawm lawv ua num thiab no ces kuv thiaj sawv ces kuv sawv tsees ces nws cov me nyuam mas kuv sawv tsees ces tej tag kis ces pw tej tag kis ces yeej tsis pw ces sawv tsees thaum twg ces nyuam sawv tsees thaum ntawd ces kuv xav tias tsim nyog nws twb yuav muab nws tus me nyuam rub los tias koj twb tsis tau ces tsuas yog koj mus ua tshais peb noj muab me nyuam rau kuv saib no tab sis nws tseem hais tias auv me nyuam mus kom nws thiaj thov zoo pw ib pliag nws nkees nkees thiab ces kuv muab tus me nyuam ko ev mus ua tshais tag ces kuv thiaj muab ev mus txog hauv tus niam ntxawm ko ces mus nrog lawv rau tshais noj no ces tus niam ntxawm ko kuj hais kuv tias koj twb tsis tau, seb puas thov zoo, yog thov zoo los tuaj, tsis thov zoo no los kav tsij pab sim ib pliag ces koj tuaj nrog peb noj mov xwb no ces kuv muab auv ces tus niam ntxawm ko thiaj tias koj twb tsis tau ces muab tus me nyuam ko auv mus pov rau yawm kub, kav tsij ib txhia thiab koj muab dai tag li ces koj tsis tau no ces kuv zov zov lawv tsis txawj rau tshais noj ces kuv thiaj coj tus me nyuam los ces kuv thiaj coj los no rau ob tug niam ntxhais hlob ev ces kuv rov qab mus nrog lawv rau tshais noj ces hnub ko kuv chim chim siab ces kuv nrog lawv haus ob peb pas cawv thiab ces kuv los txog saum tsev ces nws zaum kiag lub txaj hov, kuv zaum kiag ntawd, nws ncaj si tom lub txaj sab tod, kuv lawv qab txog ntawd tom, nws khiav kiag sab tom lub tsev ua mov lawm ces kuv npo taws ceev ceev ces kuv lawv qab mus txog tod ces kuv hais tias ua cas nws yuav ntxub kuv tag npaum ntawd, yog dab tsi kom nws qhia rau kuv no ces kuv thiaj nrog nws wb sib ceg tom ko ces wb sib ceg ob peb los tom ko ces kuv cia tuav nws lub tsho na ces kuv hais tias cas koj siab yuav phem luaj li, kuv mob los koj hais tias koj tsis paub li, kuv mob los koj hais tias yog kuv pw kuv mob xwb. Koj tej maiv koj tej Facebook koj tsis pub kuv paub li, ib qho dab tsi koj tsis pub kuv paub, koj xav hais tias koj ua no koj yog neeg zoo no los es koj coj li no puas haum? Yog tias koj tsis xav yuav thiab koj tsis xav hlub no mas koj zoo qhia na ces kuv hais li no rau nws ces nws kwv pheej cem kuv hais tias cas kuv yuav muaj plhu luaj, kom kuv txhob muaj muaj plhu ib pliag ces nws muab kuv ntaus no. Kuv npo taws, kuv kuj me ntsis qaug cawv tsawv tsawv thiab ces kuv cia nqhos nkaus nws lub tsho ces kuv tias yog koj yeej xav xav ntaus ntag koj thiaj thab kom koj tau kuv ntaus tab sis txawm li cas los kuv ua xwb, tab sis yog koj xav ntaus ces koj ntaus kiag leej yeej tau lawm. Koj hais tias koj yuav muab kuv xa rov qab, zoo li kuv koj yuav muab kuv xa rov qab no, tab sis kuv qhia rau koj hais tias kuj tsis tag koj yuav muab kuv xa, tab sis yog tias kaj ntug tej zaum kuv yuav mus saib kuv ob tug me nyuam no na yom ces kuv muab nws tuav ntawm nws xub ntiag ces kuv yeej muab nws tuav ruaj ruaj ntawd na, tuav nws lub nqaws tsho ruaj ruaj ces nws ib yam li nws yuav khiav na yom ces nws muab kuv tshua tshua thiab ces kuv npo taws kuv tshua nws ces nws cia muab kuv ntaus ib tawg ncuav ces nws muab kuv ntaus ib tawg ncuav ces kuv lub kauj ntseg rhiav rhees ces kuv npo taws ces kuv kuj xa ib tawg ncuav rau nws thiab ces wb cia li tas qhov no na yom, tas qhov no ces tag kis ces tsaus ntuj ces pw ces tag kis ces ob hnub ua ntej thaum kuv tsis tau, kuv xav tias kuv yuav mus saib kuv niam lawv no mas kuv yeej hais nws tias wb ev ob tug me nyuam yau, wb tuaj mus saib kuv niam lawv thiab kuv tsis tau zoo ces mus saib kuv ob tug me nyuam thiab wb ev ob tug yau tuaj mus tseg ob tug hlob nyob no na yom. Ces kuv xav tias ntshe nws yuav li kuv hais no na yom, ces tag kis ces nws hais kuv hais tias seb yog koj yuav mus tim lawv no ces kuv twb sab kawg nkaus lawm na, sab kawg nkaus li yeej tsis tau li na yom, tab sis nws tseem hais kuv tias seb yog koj yuav mus tim lawv no ces sawv mus ua tshais noj mas, es kuv yuav thauj koj mus tim lawv os. Nws hais li ntawd rau kuv, nws yeej hais tsis hais nthe nthe thiab, tab sis nws yeej hais nyob li no rau kuv ces kuv cia tu tu siab ces kuv cia sawv los tshais noj ces kuv xav tias ntshe nws yuav ib yam kuv hais ntshe yuav coj ob tug me nyuam thiab yuav mus tib lawv no na yom. Ces kuv cia sawv los ua tshais noj tag ces cas nws cia pais ntawm nws niam lawv ces nws los ces nws niam cia lawv qab tuaj txog ces nws niam hais tias, Es Suab, neb yuav mus tim tais puab no? Kuv tias, Yog, wb yuav mus tim lawv kawg, wb yuav mus ib ob hnub tim lawv niam. Koj saib npauj dab tsi ob tug? Es cas npauj txiv hais tias neb tsis coj ib tug nyuag li no, kuv ob hnub no kuv mob mob nrab qaum, kuv niam yuav zov tau ob tug nyuag no, kuv auv tsis tau. Tsis hos, wb coj ob tug yau mus hos, es tseg ob tug hlob nrog koj nyob ces koj nthe ob tug hlob thiab koj saib nkawd xwb, wb yuav coj ob tug yau mus. Tab npauj txiv tsis kam coj li los? Kuv tias, Yog tsis kam ces koj hais xwb mog, es cas ho tsis coj lawm? Kuv hais li ntawd rau niam ces nws cia ncaj qha los txog ntua ntawd ces niam pog thiaj hais tias, Ua li ces ua li Suab hais mas, ua li npauj niam hais, neb coj ob tug yau mus, tseg npauj thiab ci nkawd xwb os, no kuv auv tsis tau tiag. No ces nws hais tias, Tsis coj, es tej me nyuam ko nws tsis xav coj mus kev deb. No ces kuv npau taws ces kuv cia teb nws tias, Koj hais dab tsi li no Pheej Hmoob, cas thaum koj tsis tau yuav kuv npauj niam nws quav kev koj niam muab thauj ib tshav tuaj txog tim peb me nyuam tej ntsej muag niam nti tawv tshav kub tag, yog zaum no koj hais tej lus ko coj ob tug yau mus, niam tsis pom zoo ces tseg ob tug hlob no ces nws rov los cem hais tias, Ib tug poj niam zoo li kuv nws tsis xav tau, nws tej phooj ywg los txog ua cas kuv tsis sawv los hu luag ntxhi. Nws coj nws tus phooj ywg los txog es kuv haj tseem nyob ntsej muag dub txig, pw kov pam nrees twb tsis sawv los hu nws tej phooj ywg. No ces thiaj teb nws tias, Ntuj, koj lub siab no yog siab dab tsi cas koj yuav phem li? Kuv mob kuv mob tiag tiag na, kuv tab tom ua no kuv twb tsis tau zoo na, koj cov me nyuam yog nrog kuv zaum tag nrho saum txaj na, tsis yog kuv dub txig kuv tsis hu koj na. Kuv mob pam npog kuv taub hau, kuv twb ua no kuv twb tsis tau zoo, kuv mob pam npog kuv taub hau, kuv twb tsis paub hais tias koj tus phooj ywg nrog koj los, neb los neb twb tsis tham ib lo lus, kuv tsis paub hais tias nws nrog koj los no na. Thaum kuv npau taws kuv sawv los cav koj ntawd kuv mam pom nws zaum ntawd xwb na, cas koj hais lus dab tsi ces koj yuav mus hais tsis zoo li. Kuv sib ceg ob peb los li no ces nws tsis kam coj cov me nyuam ces tag kis yog vim tias kuv noj tsis tau mov li ces kuv tsis nrog lawv noj tshais ces tus me nyuam thib ob twb los hais qhia kuv ua ntej hais tias, Nav, wb txiv hais tias wb txiv yuav muab koj xa mus tim tais puab no. Tus me nyuam thib ob twb los hais li ntawd ces nws twb ua kua muag teev yees rau kuv ces nws hais tias, Nav, yog wb txiv xa koj mus tim tais lawm lawm es koj yuav mus hauv ntej koj mam los es me dej ntshiab quaj quaj, wb laj laj zuv, es txiv tsis kheev coj me dej ntshiab hab Nkauj See ob tug no neb mus no. Es yog koj txiv yuav xa kuv mus tim tais lawm xwb no los? Yog, peb noj mov tod es txiv tias txiv yuav xa koj mus no. Ces tus me nyuam hais no rau kuv ces niam pog tuaj hais ces tus me nyuam ntxhais hlob thiaj teb niam pog hais tias, Ua los wb txiv yuav xa wb nam moog xwb no, wb txiv rov qab lug xwb no mog, es haj tsis kam coj dej ntshiab mus no mog. Ces kuv hnov ob tug me nyuam hais ob lo lus no ces kuv yeej tu siab, tu siab lawm. Kuv cia khaws nkaus kuv lub hnab, kuv los ces kuv npaj kuv cov khoom huv si los mus lawm ces kuv niam tias kom kuv tuaj mus kuv npaj kuv niam ob peb thiav ntaub rov qab tuaj mus rau kuv niam, kuv niam yuav xaws tsho hnav, yog kuv mob mob kuv xaws tsis tau ces niam yuav thov lawv xa peb tsho ces kuv kuj xav tsis txog tias nws yuav xa kuv li qhov ob tug nyuam hais no ces kuv yeej tsis npaj, kuv tsuas npaj kiag ob lub ris thiab kuv npaj kiag ob lub ris Nyab Laj thiab ob lub tsho khuam thiab kuv pheej hnav tsho Hmoob xyaw cov niag ko ib yam li hauv sawv daws pom pom hauv movie koj, kuv yeej tsis muaj khaub ncaws hnav, tsis muaj khaub ncaws hnav ces kuv sau kiag ob cev khaub ncaws ko rau hauv qab hnab ces kuv cia nthos nkaus kuv lub hnab ces kuv cia pais ua ntej rau tim kev lawm ces tus me nyuam thib ob twb mus nyob pub tom tog tsev tos kuv mus txog tod ces tus me nyuam thib ob tod twb hais kuv tias, Nas, koj hab mus ntev ntev, koj mus ntev ntev ces me dej ntshiab nco nco koj ces me dej ntshiab quaj quaj ces Wb laj laj, koj mus, koj mus sai sai koj rov qab los no no yom. Tus me nyuam hais ntawd kuv ces tus me nyuam kuv xwb kuj muaj teev yees rau kuv ces kuv yeej paub tias tej nws txiv hais cas rau nkawd na yom. Ces kuv tu siab ces kuv muab tus me nyuam ko plhws plhws ces kuv quaj quaj ces kuv hais tias li ntawd mas nyob zov me ob tug me nyuam cov zoo zoo, kuv mus tsis ntev, kuv mus peb hnub xwb ces kuv los lawm. Kuv teb li ntawd rau tus me nyuam ces kuv cia tuaj lawm ces wb tuaj puag tim kawg yog txog tim kuv niam lawv no nws yog tuaj 8 xuab moos tsheb mam tau tab. Kuv muab nws tej lus coj los xav ces kuv yeej nrog tsis tau nws hais ib lo lus los nws yeej zoo nkaus nws hlub hlub kuv ces nws tsis nrog kuv hais ib lo lus li. Wb tuaj tag txog kuv niam lawv tsis hais ib lo lus, kuv tsis hais ib lo lus rau nws ces wb tuaj txog ces kuv thiaj li nqa kiag kuv tuaj seb tag nrho kuv niam lawv tej tsev xwb ces kuv xav tias tseem ntsis khiav rov qab mus tsev ces kuv tsis xav nyob no ces kuv thiaj pais mus zaum ntawm kuv niam lawv qab tsib taug. Kuv thiaj nqa lub thooj mus zaum ntawm ib sab, kuv thiaj hais tias, es koj yuav pais tsev thiab los no ces nws teb kuv tias yog, kuv yuav mus tsev, tshuav ob tug me nyuam tim tsev. Kuv thiaj hais nws tias yog koj tsis mus puas tau, wb nyob ob hnub kiag wb mam mus puas tau. Tsis tau li. Ces kuv hais nws tias kuv twb kom wb coj ob tug me nyuam yaus tuaj cas koj tsis kam, yog koj mus tsev lawm kuv twb tsis xav nyob, kuv hais ntawd rau nws ces nws cia hais kiag ib lo lus rau kuv tias kuv mus tsev yog tias niam tais muab ob lub tshuaj tsis zoo rau koj ces koj mus thov Vajtswv rau koj na. Ces kuv teb nws tias yog kuv mus thov Vajtswv zoo rau kuv koj yuav hais li cas no? Koj mus thov Vajtswv zoo rau koj, kuv mam nrog koj tham tom qab. Ces kuv tu siab ces kuv thiaj li rov qab mus hauv tsev ces kuv sab sab ces kuv pais mus pw rau kuv niam lawv qab ces kuv quaj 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 ces kuv niam lawv los ces kuv ntshai ntshai tsam lawv pom kuv quaj ces kuv thiaj so kua muag ces kuv thiaj sawv los zaum rau lawv ntug cub. Ces kuv xav tias tsam ib ntsis lawv ho paub hais tias kuv muaj lus tsis siab. Ces kuv yeej nrog nws nyob, kuv yeej sab sab tab sis kuv yeej hais lus luag ntxhi rau nws ces nws tseem hais ib los rau kuv tias, cas nyob tim tsev koj twb hais tsis tau lus cia txog tim no ces koj hais lus luaj na, tab sis mas qhov tiag tiag kuv ntshai tsam kuv niam lawv paub. Ces kuv tus dab laug hais nus tias peb tuaj no, peb tuaj nyob ob hnub peb hnub cas no ces nws teb tias, o, kaj ntug xwb kuv yuav mus tsev, tsev sua nyob. Kuv tus dab laug tsis hais cas ces ua tau hmo peb no, kuv ob tug me nyuam tuaj ces kuv tus dab laug tias, yog tag kis koj nyob ces li pub hauv niam nyob ces pub sua nyob, yog koj tsis nyob ces tsis pub niam nyob, neb rov qab los mus tsev. Ces nws teb tias tsis ua li, ces sua nyob sua kuv mus kuv, ces sua nyob xya yim kaum hnub tag. Ces kuv tus dab laug tsis teb nws ces kuv tus dab laug ces ua tau yim. Tag kis kuv niam tias, hauv niam twb tsis tau zoo, neb ob leeg nyob kawg. Ces nws thiaj tias, niam tais kuv tsis nyob, sua nyob sua, yog koj muaj tshuaj, ob hnub sua tsis zoo ces koj coj sua mus thov Vajtswv rau sua. Ces nws cia khiav pais tsev. Kuv mob mob kuv tsis tau zoo li ces kuv cia mus tau hauv nab ces nws los hais kuv tias, nws kuj tsis yog cia khiav rau txij, nws kuj los hais kuv tias, ces kuv mus tsev lawm. Ces kuv tu tu siab. Ces nws rov qab hais ib lwm rau kuv tias, nag hmo ces kuv kom koj nyob xya hnub, tab sis hnub no ces kuv xav cia koj nyob kiag 10 hnub. Nco ntsoov, yog tias muab tshuaj tsis zoo ces koj mus thov Vajtswv rau tshuaj no ces kuv teb nws ib los tias tau kawg mas ua li koj nyiam. Tab sis yog kuv mus thov Vajtswv zoo es koj tsis yuav kuv ces kuv yuav ua plaub nrog koj kom ti ntuj na. Hais ib lo lus no rau nws ces nws tsis teb kuv ces nws cia li sim los lawm ib hnub txog 11 moos ces nws sau ib qho ntawv me me hais tias puas tau noj mov. Ces kuv thiaj teb ib los tias tsis tau noj. Ces nws tsis nug kuv ib qho ces nws mus lawm. Ces twb txog 4 moos ces kuv nkees nkees, ces txog 4 moos kuv mam muab kuv lub xov tooj coj los xauj mas cas nws twb tag ib zaj video, twb tsis yog nws mus tsev, nws cia khiav mus rau nram Xeev Las lawm ces kuv muab zaj video ko mloog mloog txog tom ib nrab ces kuv hnov ib tug phooj ywg ib tug kwv hais rau nws tias, tib peb hmo hnub koj thaj thaij tias koj yuav poj niam, kuv xav tias ntshe koj yuav tiag, ntshe peb twb yuav tau tuaj koom koj no ces nws cia teb ntua hais tias, yog yuav tiag ces twb caw nej lawm mos, twb yog tsis yuav tiag twb tsis caw nej, tab sis txhob poob siab, lwm hnub yog yuav tiag mam li caw nej. Ces kuv cia tu tu siab rau nws cov lus no ces txawm muaj ib tug me nyuam ntxhais tseem hu xov tooj rau kuv hais tias nws muab kuv xa tuaj, es nws twb hu maiv mus qhia rau lawv tag tias nws tsis yuav kuv, es kuv ces nws lam coj mus tu nws cov me nyuam ib ntus xwb tab sis kuv mob mob nws muab kuv xa rov qab tuaj rau neej tsa lawm. Qhov ntawd ces muab xa hais tias yog los mus saib nws xwb no na yom. Ces lawv twb hu xov tooj los qhia kuv ces kuv quaj quaj ces thaum 4 moos ko kuv pom nws zaj video no tag tsis yog nws mus tsev ces kuv chim chim siab lawm ces kuv thiaj li hu xov tooj lawv nws qab ces nws tsis teb kuv li, kuv hu tag txog 10 moos tsaus ntuj ces nws tsis teb kuv li. Kuv hu lub Facebook mus tsom mas nws tsis teb kuv li. Kuv npau taws kuv thiaj hu npawb xov tooj ces kuv hu npawb xov tooj no ces hnub kuv yuav tuaj nws tsis pub npawb xov tooj, kuv nqa li tab kuv cia hle hlo nws ib daim, ib tug npawb rau hauv kuv lub xov tooj ces nws mus pem kuv hu npawb xov tooj ces nws haj li tseb kuv hu ntau ces nws thiaj mam teb kuv ces nws hais tias hu nws dab tsi no ces kuv tias kuv twb hu mus nrog niam tham tag lawm, lawv twb tsis pub kuv mus ntseeg Vajtswv. Ua cas koj mus tsev koj ho tsis mus tsev es koj mus dab tsi? Kuv twb mob npaum no na, es koj twb tsis quav ntsej kuv es koj tias tshuav cov me nyuam tom tsev koj txhawj txhawj cas koj tsis mus tom tsev, es koj ho mus haus cawv haus npias ua kaj siab lug dua ib qho thiab koj xav li cas? Ces nws cem kuv tias ib tug poj niam dab tsi yuav tsis kom nws keeb rawv kuv ua cas? Kuv tias tsis yog tab sis mas kuv mob npaum no na, kuv twb tsis tau, koj muab kuv coj mus tso hlo ib qho, koj muab koj cov me nyuam tso hlo koj twb tsis mus saib mus xyuas. Kuv xav paub hais tias koj txoj kev koj pheej yuav kom kuv mus thov Vajtswv, thaum ntej kuv twb yeej ntseeg Tswv, kuv twb hais tias kuv ntseeg Tswv wb txhob sib yuav. Kuv tsis kam yuav koj li, koj xwm xwm hais leej hais li tias koj yuav tau koj mam kho, thiab koj yuav tau koj, koj txhob qhia koj cov kwv tij hais tias kuv ntseeg Tswv, kuv thiaj npog tsis qhia. Txhua yam kuv ua raws li koj xav, tab sis hnub no koj yuav kom kuv mus ntseeg Tswv, tab kuv hu nrog lawv cov tom tsev tham lawv tsis pub kuv mus ntseeg, seb koj yuav teb ib lo lus li cas rau kuv. Ces nws tias poj niam dab tsi cas phem li, luag hais li cas ces ua li ntawd xwb mos, muaj mob tag npaum li koj ko na. Nws them kuv li ntawd ces kuv cia tu siab ces kuv tias yog li hos ces koj sim teb koj lo lus hais tias kuv mus ntseeg Tswv zoo koj mam nrog kuv tham, tom qab koj teb kiag tau lo lus no rau kuv ces kuv mam mus li qhov koj nyiam. Ces nws teb kiag lo lus rau kuv tias ua li los mas ua luaj koj kuv mam teb rau koj mas. Kuv hais rau koj hais tias yog koj mus ntseeg Vajtswv no ces tom peb no tsis muaj Vajtswv. Vim yog koj yuav los nrog kuv nyob los koj yuav nyob tsis tau, los yog koj yuav kom kuv tuaj nrog koj nyob tim neej tsa lawm no ces tsis muaj hnub no. Ces nws hais npaum no ces nws yeej nthe nthe yam no rau kuv na. Kuv tuaj hlo xov tooj os ko ces kuv tsis hais li, tsis hais ib lo lus ces kuv tuaj hlo xov tooj os ko ces kuv cia kuv quaj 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 ces nws mus hmo ko tag rau tag kis ces nws mam li hu tsib xeem tuaj rau kuv thiab. Tab sis kuv chim siab heev ces kuv tsis teb nws lawm, tsis teb nws ces kuv rau loo hnub ko ib hnub tsaus ntuj ces kuv tsis hu rau nws lawm ces kuv hu rau nws tus me nyuam na, cas nws mus txog tsev nws cia li seb ntshe hnub ko kuv hu hu mus rau cov me nyuam ces hnub ua ntej kuv hu rau cov nyuam ces nws cia mus muab tus me nyuam tus npawb xov tooj hlais hlo tsis pub kuv hu tau tus me nyuam na. Tsis pub kuv hu tau tus me nyuam li thiab ces nws muab kiag tus me nyuam ko tus npawb xov tooj nqa kiag thiab ces nws tsis pub kuv hu tus me nyuam ntawd ces kuv nyuam qhuav mus thiab kuv, hnub kuv hu mus nrog lawv niam pog lawv sib tham mas yog kuv hu hauv lawv lub Facebook xwb na yom, ces kuv kuj hu tsis tau lawv cov npawb xov tooj ces kuv thiaj hu mus nug ib tug neeg nyob tom lawv ko ces kuv kuj tau lawv ib tug niam ntxawm tom ko lub Facebook xwb ces kuv hu mus rau tus niam ntxawm tom ko kom nws nug lawv cov neeg hauv tsev ib tug npawb xov tooj rau kuv no ces tus niam ntxawm tom ko thiaj tias nws kuj tsis tau tab sis nws tau lawv lub Facebook no ces kuv thiaj kev npam kiag mus rau nws tus niam ntxawm kwv hauv tsev ces tus niam kwv ko thiaj li txais kiag kuv lub Facebook ces kuv thiaj hu rau nws tias ua cas kuv hu tsis tau Pheej Hmoo lawv li thiab, kuv hu rau me nyuam los kuv hu tsis tau no ces tus niam ntxawm thiab tus kwv ob leeg thiaj li nrog kuv tham ces ob leeg yeej hais tias nws mus nws twb tsis nyob hauv tsev li, nws twb tsis mus zov nws cov me nyuam li, nws pom nws mus txog ib pliag xwb. Twb lig lig, twb yog qhov 8 moos ntawd nws mam kom ib tug me nyuam mus nqa nws tus me nyuam yau pw hauv lawv los saum tsev xwb tag. Pom tib pliag thaum ko xwb twb tsis pom lawm. Tau ob hmo twb yeej tsis los tsev li. Hais li ntawd ces kuv hu nws tsis teb kuv, kuv chim chim siab ces kuv nrog ob tug niam kwv ko tham los lawv yeej tsis pub kuv mus ntseeg Vajtswv, lawv yuav kom kuv mus tsev, lawv mam ua neej saib kuv xwb. Ces kuv xav xav ces kuv rov qab hu rau nws tab kuv hu npaum cas los nws tsis teb kuv. Kuv hu tau ib hnub ib hmo, hnub tom qab ib tag kis nws tsis teb kuv li ces kuv tu tu siab ces kuv thiaj li ua ib qho video call kuv quaj quaj hais tias nws tsis kho kuv es kuv mam ua ib siab mus ntseeg Vajtswv rau qhov nws nyiam no yom. Ces kuv ua qhov ko rau hauv kuv lub Facebook ces twb tsis tau muaj 10 nas this ces nws twb muab rub kiag rau saum nws lub YouTube coj los ua xov xwm. Ces muaj tej lus no los txog niaj hnub tav no xwb na, ntawm wb tsis muaj dab tsi ntau, tsuas muaj npaum ntawd xwb qhov nws xa kuv tuaj na. Ok, zoo siab na Nkauj Sua, txhua yam koj hais koj kuv hnov tas lawm. Tus neeg no mas, tus kub no mas nws piav li koj piav mas nws yeej lim hiam na. Nws yeej coj lub siab lim hiam rau nws tus poj niam loj thiab nws yeej coj txoj kev lim hiam, nws yeej txob txwm lim hiam rau koj nws thiaj ua tau li ntawd. Peb yog txiv neej lawm, peb yog txiv neej lawm, koj piav li koj peb yeej paub zoo kawg. Yog peb yuav hlub ib tug poj niam tiag peb tsis ua li ntawd. Txog txij yog peb ua li nws ua ces peb twb tsis xav yuav koj peb thiaj ua tau li ntawd na. Ces koj ua siab loj thiab, koj ua siab loj thiab dab tsi nim no tsis txhob quav ntsej txog tus neeg lim hiam, tus neeg coj tsis tus coj tsis ncaj li ntawd. Koj yuav tsum pab koj tus kheej ua ntej rau na, koj yuav tsum pab koj tus kheej ua ntej. Kom koj dab tsi no tus kab mob los yog tias koj qhov muaj mob koj zoo rau, mas kuv ntiag tug ces koj xav kom kuv ua li cas rau koj kom koj zoo siab kuv mam ua li qhov koj ua tau na. Qhov yog tias yam kuv ua tau ces kuv mam ua rau koj, ua koj zoo siab thiab ua rau koj kom koj sawv rov qab los, es kom tsis txhob nyuaj siab txog tus ntawd lawm es peb txo hauj lwm es peb yuav ua mus rau phooj ywg Ntsis Lauj thiab Lauj Nyiaj Pov sub sab qab thiab nyob tid lub teb chaws tid Nplog no peb yuav ua peb cov dab neeg ua movie ua si rau ntiaj teb saib no ces vam thiab cia siab tias Vajtswv pov hawm koj, koj tus kab mob zoo koj muaj zog es peb yuav ua qhov ntawd kom ntiaj teb thiaj tau pom. Ho yog koj xav tias txaj muag ua koj tsis ua thiab no los thaum twg koj zoo tiag tiag peb mam muaj, peb mam zaum mam tham zoo yeej muaj chaw tawg mas taug na. Ntawd xwb, kav liam kuv tsis paub tias yog li cas na yom, tab sis kuv kuj muaj xav tias ntawm nws wb kuj tsis yog tias yuav sib yuav ntev ntev thiab, nws ho yuav kho kho kuv npaum li cas, kho tsis laib kuv no yom. Tias nws yeej muaj ib yam li qhov kuv piav los ntawd xwb tiag tiag ces kuv xav tias yog nws tsis xav yuav los nws ua zoo hais xwb.